Пурне те хӗвел кулли евӗр ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам. Эфирта ҫӗнӗ кун кӑларӑм. Паян апрелӗн 22-мӗшӗ тунти кун. Чӑвашсем тунти кун йывӑр кун теҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл пӗрре те йывӑр мар. Канмалли кунсем хыҫҫӑн вӑй пухнӑ, яла кайса мунча кӗнӗ, шӑмшака ҫемҫетнӗ, апла-тӑк тунти куна ӗҫлемешкӗн ҫӑмӑл кун тесе каласан та йӑнӑш пулмасть. Халӗ вара лайӑхрах вӑранса ҫитме сире валли ирхи зарядка. Ырӑ кун! Мана Елизавета тесе чӗнеҫҫӗ. Зарядкӑна пуҫлар. Чипер юлӑр! Тӗрлӗ хусканусем туса кӑмӑла та ҫӗклерӗмӗр, ал-урана та ҫемҫетрӗмӗр. Халӗ вара паянхи кунпа паллашма вӑхӑт. Апрелӗн 22-мӗшӗ мӗнпе палӑрса тӑрать-ши? Паян Раҫҫейре экологие хӑрушлӑхран хӳтӗлемелли кун. Шӑп та лӑп ҫак кун 181 ҫул каялла пӗрремӗш Микулай патша хушӑвӗпе ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствине йӗркеленӗ. Ҫак ҫулах вӑл Раҫҫей империнче хисеплӗ гражданин ята кӗртесси ҫинчен манифеста алӑ пуснӑ. 1863 ҫулта вара Мускав патшалӑх Думин пӗрремӗш ларӑвӗ иртнӗ. Ҫавӑн пекех паян юрӑҫ, композитор, чӑваш наци культурин тава тивӗҫлӗ деятелӗ Марина Федоровна Шуракӑш 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, Чулхулари, Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче вӑй хунӑ. Халӗ ӗҫпе тыл ветеранӗсен фольклорне ертсе пырать. 2009 ҫулта Марина Федоровна тытса пыракан ушкӑна Эмине наци премине панӑ. Марина Шуракӑш икҫӗр ытла юрӑ авторӗ. Паянхи кун Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн мӗнпе асра? Кун пирки эпир хула урамӗсенче иртен-ҫӳрентен ыйтса пӗлтӗмӗр. Питӗ лайӑх астӑватӑп, потому что апрельте 22-мӗшӗнче ҫуралнӑ Ленин. Эпир пек чухне юрӑ юрлаттӑмӑрччӗ, апрельте ҫуралнӑ Ленин вилнӗ сивӗ январьте. Вот. Спасибо. Питӗ лайӑх праздник. Эпир ӑна питӗ уважать халь те уважаем. Ленин ҫуралнӑ кун ячӗпе. Субботник, субботник, Павел Субботник пулнӑ. Ӗлӗк Советский Союз вӑхӑтӗнче кашни ҫул субботник пулнӑ. Эп, мана Володя тесе чӗнеҫҫӗ. Ленин ячӗпе панӑ мана, манпа атте. Пӗлмес, не знаю, темле тем пулнӑ пуль. Вӑл Ленин ҫуралнӑ кун малтанах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӑл вӑхӑтра субботнике тухнӑ, пӗтӗмпе тасатнӑ, хулана тасатнӑ. Ҫав кун, ҫав кун басра, ҫав кун, ҫавӑн пек. Ҫав кун ман асатте ҫуралнӑ, Ленин ҫуралнӑ. Точно пӗлместӗп, ҫавӑн пек вроде. Конечно. Миҫемӗш ҫулхине астумасан те 22-м пионерсене йышӑннӑ пире. Ленинская комната, улттӑмӗш шкул, хулари улттӑмӗш шкул пулнӑ. Виҫҫӗмӗш класра ӗнтӗ. Астӑватпӑр, питӗ лайӑх астатпӑр ҫав куна. Лайӑх, кашни ҫулах ҫына аса илетпӗр. Ӑна асӑнмасӑр ҫук ӗнтӗ ҫав ҫынна. Яланах ӑснатпӑр. Ачана кӑтартса пыратпӑн, большой дядя тесе. Дядя тетпӗр ӗнтӗ, пока калаҫимасть-ха та. Нимлет пӗлмес. А вот Владимир Ильич тени санашӑн ним те каламасть? Калать. Кам вӑл? Коммунист, паллӑ коммунист. Ленин. Апрелӗн 22-мӗшӗ пӗлтӗр ҫав вӑхӑтра Мункун пулнӑ. Кӑҫалхи ҫул вӑл майӑн 5-мӗшӗнче ҫав. А вот Владимир Ильич камне пӗлетӗр эсир? Ҫук. Ним те калаймас. Интересленмен. Ман йӑмӑкӑн ҫуралнӑ кунӗ. Надежда ятлӑ. Урӑх Ленин ҫуралнӑ, Ленин ҫуралнӑ кунӗ, наверное. Аслисем историе аса илчӗҫ, ҫамрӑксем шухӑша путрӗҫ. Пулас ӑрун пурнӑҫ малалла. Тен, паянхи кун вӗсемшӗн уйрӑмах палӑрса юлӗ. Студентсем патшалӑх экзаменне ӑнӑҫлӑ тытӗҫ. Кам пӗлет, тен, пӗрисем мӑшӑрланӗҫ, теприсен ҫемйине ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килӗ. Республикӑра кашни кун темӗн те пулса иртет. Чи интереслӗ пулӑмсемпе эпир сире яланах паллаштаратпӑр. Паянхи сюжет геройӗ ӑслӑ-тӑнлӑ йытӑ Мухомор. Пӗрисем ӑна мухомор, теприсем шарик теҫҫӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршручӗ ҫак айваншӑн кил вырӑннех. Хулари пур вырӑна та ҫитсе килет вӑл. Анчах та ҫуран ҫӳремест. Кирлӗ вырӑна кайма автобуса ларать. Пур маршрутпа та мар, 331-мӗшпе кӑна ҫӳрет. Хула урамӗсене вӑл аван чухлать, ӑҫта тухмалла водителе вӗрсе пӗлтерет. Ҫӗнӗ Шупашкарта час-час пулкалать. Тен, ҫул ҫӳреме кӑмӑллать, тен, малтанхи хуҫине шырать палӑртаҫҫӗ маршрутпа ҫӳрекенсем. Ку йытӑ ӗнтӗ давно вӑл ҫӳрет ӗнтӗ, маршруткӑпа ярма кӑмӑллать. Ытларах хӑй пӗччен те ҫӳрекелет ӗнтӗ. В основном пӗлес, ну, пӗлес тесессӗн пирӗн механик ӑҫта иккенне сак йытӑ урлӑ пӗлме пулать. Ҫакӑнта йытӑ ҫӳрет пулсан механик та ҫакӑнта ҫумрах инҫе мар. Час-часах маршруткӑсемпе Новый Неркас килме пултарать вӑл конечкӑна ҫитсе. Виҫӗ ҫул ӗнтӗ вӑл автобус базинче пурӑнать. Кунта ӗҫлекен Сергей Догунов механика хуҫи вырӑнне хурать. Анчах та тӳрех йышӑнман ӑна кунта. Хушӑран ҫеҫ апат-ҫимӗҫ паркаланӑ, ӑшӑтма кӗрткеленӗ. Халӗ апат-ҫимӗҫе те ют ҫынран йышӑнмасть вӑл. Е Сергей Догунов аллинчен, е хӑй тӗллӗн тупса ҫиет. Йытӑ этем юлташӗ тесе ахальтен каламан пулӗ. Вӑл кирек епле вӑхӑтра та пирӗнпе юнашар. Савӑнӑҫа та, хурлӑха та пӗрле пайлатпӑр. Анчах та тусӑмӑрсем пирӗн сирӗнпе кулянса ларма вӑхӑт ҫук. Пӗчӗккӗн ӗҫе пуҫтарӑнмалла. Ҫӗнӗ куна ырӑ туйӑмпа пуҫлама илемлӗ юрӑ сире валли парне пултӑр. Салам сире пурне те! Юратура пулман нихҫан хӑюла, Куҫ хыврӑм эпӗ кӳршӗ каччине. Аю ытла та вӑл илемлӗ, Пӗлместӗп мӗн тумаллине. Пӗр хӗрелетӗп, шуралатӑп, Куҫ ывӑтсан эс ман енне. Пуҫа чиксе таҫта таратӑп. Мӗнле хурав парам-ши вӗсене? Тенес пӗлеймӗн ма сӑпайлӑ Ҫуратнӑ-ши чӑваш хӗрне? Мӗнле арҫын, мӗнле мӑнаҫлӑ Телей кӳрет-ши кам хӗрне? Тен пӗлтерес таран сӑпайлӑ Хӗресӗ эсӗ кирлине. Эс пӗр манран ҫуралнӑ, чунран кичем, санах кӗтетӗп, чӗрем тапать. Аса илсессӗн ӑҫта ҫӳрем-ши чун ҫунтармаш, чун ҫунтармаш, чун ҫунтармаш. Тарам, тарара-там, тарам, тарара-там, тарам, тарара-там, тарам, тарара-там. Эс пӗр манран ҫуралнӑ, ҫура кичем, санах кӗтетӗп, чӗрем тапать. Аса илсессӗн ӑҫта ҫӳрен-ши чун ҫунтармаш, чун ҫунтармаш, чун ҫунтармаш. Эс пӗр манран ҫуралнӑ, чунра кичем, санах кӗтетӗп, чӗрем тапать. Аса илсессӗн ӑҫта ҫӳрен-ши чун ҫунтармаш, чун ҫунтармаш, чун ҫунтармаш. Ташла-ташла кӑмӑл та ҫӗкленчӗ, ҫурӑм ҫине тарта тухрӗ. Халӗ вара ирхи хӑнапа паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Апрелӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗ тӑватӑ ҫул тултарать. Ҫавна май эпир радиопродюсерпе Олег Прокопьевпа тӗл пултӑмӑр, радио кун-ҫулӗпе паллашрӑмӑр. Наци радио тӗрӗссипе наци радиовӗн ҫур пурнӑҫӗ вӑл акҫак пӳлӗмре иртет. Акҫак пӗчӗк пӳлӗмре Ӑна пӗр вӑтанмасӑрах эпир калатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ҫак пӳлӗмрен пирӗн сасӑсем тухаҫҫӗ, ҫак пӳлӗмре пирӗн хӑнасем калаҫаҫҫӗ, ҫак пӳлӗмре пирӗн передачӑсен 50 проценчӗ пулса иртет. Тӗрӗссипе эпир ҫак пӳлӗмрех тӑватпӑр хамӑрӑн чӑваш культурине, хамӑрӑн чӑваш историне, хамӑрӑн чӑваш наци радиовӗн кун-ҫулне. Ҫак пӳлӗмрен кӑларатпӑр. Енчен те пирӗн паян эфира, наци радион эфирне алӑ передача алӑ виҫҫепе нумаях пулма шутланӑ тухса тӑрать пулсассӑн, ҫакӑнтан ҫак алӑ виҫҫӗшӗнчен ҫурри вӗсем ҫак пӳлӗмрен эфира тухаҫҫӗ, вӗсем тӳре эфирта пулса иртеҫҫӗ. Паян пирӗн передачӑсем эпир тӗллев лартнӑ хамӑр ума передачӑсен Ытларах пайӗ тӳре эфирте пулса иртмелле. Паянхи радио вӑл чи малтанах тӳре эфир вӑл. Пирӗн радио чи малтанах вӑл ҫакнашкал тӗллевсене пурнӑҫлать. Ку вӗрентӳ тӗллевӗ, воспитани тӗллевӗ, вӑл пахчара ӗҫлеме вӗрентмелле-и, медицинӑра сывлӑха упрама вӗрентмелле-и, пур енӗпе те чӑваш чӗлхине вӗрентесси, истори ҫинчен пӗлтересси, культура ҫинчен ытларах каласа парасси. Ҫак эпир тӑватӑ ҫул кӑна тултартӑмӑр вӗт-ха. Ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче эпир нумай япаласем ҫинчен каласа патӑмӑр. Анчах та каласа памалли мӗн чуль. 2009 ҫулта радио ҫуралнӑ пулсан, унччен каласа паман япаласем, ҫырса кӑтартман япаласем, эпир вӗсене пласт тепӗр, питӗ нумай тӑрса юлнӑ. Поэзи ҫинчен те пӗр вӑхӑт сахал калаҫнӑ эпир, культура ҫинчен те пӗр вӑхӑт сахал калаҫнӑ, литература ҫинчен те сахал калаҫнӑ, хамӑр истори ҫинчен те сахал калаҫнӑ эпир. Чӑваш наци радиовӗ паян ҫав хӑй вӑхӑтӗнче тивӗҫсӗр манса хӑварнӑ пластсене паян ҫӗклет те. Хӑй вӑхӑтӗнче радиона уҫнӑ чухне ҫакӑн пек республика ертӳҫисем ҫакӑн пек каланӑ. Чӑваш наци радионче чи ӑста журналистсем ӗҫлемелле. Вӑл паян чӑнах та эпӗ ӑна ҫирӗплетсе, тупа туса калама пултаратӑп. Вӑл ҫав тери пысӑк телей. Чӑнах та Чӑваш наци радиовӗнче ҫак тӑватӑ ҫулчченех пысӑк опыт пухнӑ ҫынсем, ӑсталӑхӗ ҫав тери пысӑк шайлӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче анчах килнӗ ҫынсем, вӗсем ҫамрӑксем, питӗ пысӑк вӗсенчен вӗренсе, вӗсен опытне, хӑйсен чунне варне илсе, вӗсем пултаруллӑ ҫынсем, журналистсем пулса тӑчӗҫ. Вӗсен передачисене паян юратсах итлеҫҫӗ. Эпӗ ҫамрӑксенчен асӑнса хӑварма пултаратӑп. Дима Александров пирки сӑмах та ҫук. Каҫхи микс вӑл, вӑл, вӑл каҫхи микс тесессӗнех вӑл Чӑваш наци радиовӗ теҫҫӗ. Каҫхи микс вӑл, микс вӑл енчен те Маяковский каланӑ пек парти тата Ленин вӑл пӗр япала ҫапла ведь. Каҫхи микс тата Чӑваш наци радиовӗ вӑл пӗр япалах. Вӑл, вӑл пӗр-пӗринпе танлашса тӑрать. Вӑл паллах ҫавӑн пек передачӑсем, ҫавӑн пек пысӑк шайлӑ передачӑсем пурри вӑл питӗ лайӑх. Унтан юрату аврӗнче эп юратса пӗтереймен передача. Тӗлӗнмелле хитре передача, хӑйне евӗрлӗ эклектикӑллӑ жанрпа пулса иртет. Унта тӗпчев те, пирӗн ӑсчахсен тӗпчевӗ те, унта литературӑпа художество композицийӗ те, юрӑ-кӗвӗ те унтах. Пире тепӗр чухне эсир ма улататӑр, ма олататӑр тесе каланӑшӑн та чун-чӗререн эпӗ тав тӑватӑп. Пире шӑнкӑравласа ҫакнашкал эпир наци радиовӗпе ҫывӑрма выртатпӑр, наци радиовӗпе вӑранатпӑр тесе каланӑшӑн та эпӗ чун-чӗререн тав тӑватӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем вот ҫак наци радио сасси, наци радио таппи хӑйсен чӗре таппи пулса тӑнине ҫирӗппӗнех палӑртаҫҫӗ паян. Вот ҫак вӑл нимрен ытла хаклав вӑл, нимрен ытла пысӑк пахалӑх вӑл. Паллах, хамӑн ӗҫченсене эпӗ юратнӑ ҫинчен пӗлтеретӗп. Наци радио итлекенсемпе пӗрлех ҫав тери эпир пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнатпӑр, ҫав тери килӗштерсе ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Эпӗ яланах калатӑп, енчен те ҫын йӑнӑшне эсӗ тӳрлетме тӑрӑшмастӑн пулсассӑн, чунпа юратса, савса тӳрлетме тӑрӑшмастӑн пулсассӑн паян эпир пӗтрӗмӗр тетӗп. Эпир пӗтместпӗр, эпир пӗр-пӗрне саватпӑр, пӗр-пӗрин йӑнӑшне асӑрхаса эпир пӗр-пӗрин йӑнӑшне тӳрлетсе пурӑнатпӑр паян. Ҫавӑ чи пахи. Наци радионе пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе вӑл пире малалла савӑнтартӑр. Эпир вара кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пӗчӗк шӑпӑрлансем валли пирӗн эфирта парне. Пур тинӗс кукринче юман. Ун ҫумӗнче пур ылтӑн сӑнчӑр. Пулать-и каҫ, ҫитет-и кӑнтӑр, ӑслӑ кушак аҫи ялан тек ҫаврӑнать сӑнчӑрпалан. Сылтӑмалла кайсан ун юрӑ, сулахая кайсан юмах. Унта тӗлӗнмелли тем курӑн, ав арҫури ҫӳрет унтах. Турат ҫинче ларать пӗр вутӑш. Тухман, иртмен ҫулсемпелен, курман-илтмен те кайӑксен йӗр паллисем выртаҫҫӗ хутӑш. Унта пӳрт чӑхури ҫинче ҫук алӑкун, ҫук чӳрече, унта мӗн ҫук-тӑр хир вӑрманӑн. Кӑвак ҫутпа унта капланнӑн хум хӑйӑр ҫырана юхать, вара тӑрӑ шывран курсах тӑр, тухаҫҫӗ 30 хӳхӗм паттӑр. Вӗсемпеле асли тухать. Унта маттур король каччийӗ ҫулмай мӑнаҫлӑ патшана илет-мӗн хӑвӑрт тыткӑна. Унта вӑрман та тинӗс ҫийӗн тухатмӑш пӗр пӑхаттирех ҫӗкле каять куҫ умӗнчех. Унта патша хӗрӗ салхуллӑн ларать мӑнтарӑн тыткӑнра. Мӗн хушнине итле тӑрать сӑр кашкӑр, ырӑ тусӗ ун. Унта тухатмӑш карчӑкпа ҫӳрет шалттылӑ пӗр ҫулпа. Унта Кащей патшанӑн юнӗ типсех пырать ҫӑткӑнлӑхпа. Унта Русь сывлӑшӗ, Русь чунӗ. Ҫав шавлӑ тинӗс хӗрринче ӗҫсе-ҫисе хӑна эп пултӑм. Ҫав ешӗл юмана та куртӑм. Аслӑ кушак ун айӗнче юмах каларӗ темӗнччен. Ӑслӑ кушак пек пуласчӗ, ҫӗнӗ кун кӑларӑма пӑхса ҫӗннине пӗлесчӗ. Апла пулсан Чӑваш Ен наци телевиденинче тухса тӑракан Ҫӗнӗ кун кӑларӑма кашни кун ҫичӗ сехетре пӑхӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерӗр, шутланӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Сана хӗвел тейӗттӗм, кашни ирех кӗтеттӗм. Ӑшӑрах эс хӗвелтен, ма иртетӗн ман тӗлтен. Ӑшӑрах эс хӗвелтен, ма иртетӗн ман тӗлтен. Ма иртетӗн ман тӗлтен. Сана уйӑх тееттӗм, кашни каҫах кӗтеттӗм. Ҫутӑрах эс уйӑхран, ма пӑхмастӑн куҫӑмран. Ҫутӑрах эс уйӑхран, ма пӑхмастӑн куҫӑмран. Ма пӑхмастӑн куҫӑмран. Сана чечек тееттӗм, чӗрем ҫумне тиреттӗм. Хитререх эс чечекрен, матаратӑн ман тӗлтен. Хитререх эс чечекрен, матаратӑн ман тӗлтен. Матаратӑн ман тӗлтен. Сана савни тееттӗм, кашни каҫах кӗтеттӗм. Хаклӑрах эс юрӑмран, ҫавӑнпа эп ҫулӑмран.